Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Тыр-пула хӑвӑртрах пӳлмесене кӗртмелле, ҫӗрулми кӑларса пуҫтармалла, ҫав вӑхӑтрах кӗрхисене акса ӗлкӗрмелле. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене Чӑваш Енре 240 пин ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. 600 пин тонна яхӑн тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ. Ҫапла пӗлтереҫҫӗ республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен. Вырассине 90% ытла пурнӑҫланӑ. Елчӗксемпе Патӑрьелсем ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Кунта вырма вӗҫленнӗ. Пӑрачкавпа Улатӑр районӗсенче те тӗш тырӑ ҫапмаҫҫӗ. Хуратулпа куккурус пухасси ҫеҫ юлать. Республикӑри ытти районсенче 100 ытла хуҫалӑхра хирте карапсем ишме чарӑнман-ха. Тыр-пул тухӑҫӗ кӑҫал пит савӑнтармасть. Гектартан вӑтамран 24 центнера яхӑн ҫеҫ тухать. Ку пӗлтӗрхинчен 3 центнер сахалтарах. Ҫӗрпӳсемпе Вӑрнарсен кӑтартӑвӗ лайӑхрах, 28 центнерпа танлашать. 16 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Кунта Вӑрмарсемпе Патӑрьелсем лайӑх ӗҫленине палӑртмалла. Вӗсем 100 ытла гектартан пухма ӗлкӗрнӗ. Республикипе вара 633 гектар ҫинче 12 пин тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр путвалта вырӑн тупнӑ. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем кӗрхисене акассине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 100 пин ытла гектар ҫинче кӗрхи тул тата ыраш ӳсмелле пулсан, паян 73 пин ытла гектар ҫинче ӗҫ вӗҫленнӗ. Канашсем ку енӗпе маттурсем. Сӗнтӗрвӑррисем те кӗрхисене акса пӗтернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.